Puso't kaisipan yakit nun, pamanlalawit ang resulta. Nanging pang magpusang yung kasalpan, kayanan sumulong yun. Salamat king Diyos kayo. Miyagweging tabernakulon, hanggang inimanala kayo, ing patnupining Diyos abeyo. Mapoke kayo'y katingnan, tanggapan nyo'y ingupoyon na, isipan pagkawakulan niya. Muyan tingkong gawan pa, pamayaring linto ako. Anak ng Diyos ka ng kasentro, yung buking pamisip yun, yarino ding katungkulan ko. Ipaldo tayo, kanang masentro ibiye tayo, karing mangailangan adwana, apostol yung keko'y lugod na, kening pamanan sa patiyo, kaligaya lang kapatid yun, piyansaning ampunan patiyo. Di na tangkalawin may gusto, di nanggang binyeyo, pamilyang atiyan. Ing meto nga milyon, kay kayo'y nawat kayan. Nenuyang mang tao, nako dininan. Binukod yung persa ning santual yung niyon. Nagkala salamat ngenipan niya tangmo. Potang mapiyari ning lubos-lubos ako. Amoy yan talaya ingan no bersaryong. Tutuki iyang petsa, ano yan da kayo? Pa'y isipan, tungkol mo'y arinang. Denggang mi palangkas, asentrong lintonang. Ngini pa panuli, bakalan mo na lang. Metong iyang lunduyang pangpapal to tayo. Itiyang ligod kong kong daramdaman. Iko na titi inapuros na bang. Kitang pa na yan yue ko manamdaman. Mapiyasa kumisip, kinlunto mayap gawan. Ingan na bersaryo o kapulungan yung. Ngunat na ladalit magpabayawong. Ngini ka ragdaga naniting sabihan ko. Paluking sarili nang initututol mo. Nung sabihan ko ka tindalan, bakit nang mikutun polakat nako kupantang. Atin kong matulit ka kong gidalang. Kung marsala kaku ko manaya, pilana mong
aldo ing pipan naduan ko. Ingke kong sakayan nung magmisyon kayo. Keningime kami kayayan tinulong. Intula iwat yume koyang lobosong. Nanongin posible tingke kong manyatang. Ikong memundasyon ing sentrong pilang banwaneyan. Pwedeng nawag kong ing barang sakayan. Dating ka padaliwa pimbinyeyan. Dapat lang tulak elaya obliga ko. Kuling mirawot yaning paparas ko. Kepong pa kiramdam itiyang agwan ko. Ibayo iya sana kabutpan niya tangiyo. Kaditaying tatak lang aga huwang sagan. Tingan na bersaryo marayong dilihan. Kaya riya nang bebo ko deli na lang. Inyayin adwan ko ibayo iyeng yuman. Kanito mayakit nung den mamintula. Ay ko naman ngeni balayo na painawa. Kembalang konbensyon kukumustan ko lang. Nung ala kung sakyan si bulem ipunta. Kalakal tricycle ayiti sasabihan. Paseba yung molet bayo bayang data. Maranon medicine konbensyon pumuntayan. Tungi ko meminto itiye iya datang. Sanoyin pureyo yan lunto yang bayong. Tingke kong sakayan mulit pa si bayong. Milakan kong ngeni balang konbensyon yung. Pangako na rin Diyos Emily Libano. Kanya man na yata balangges pretistang. Nung dating mga rating sentro rin tikbo lang. Kingo pa yanin Diyos ngenin na nalulang. Kasalpang kayanan dinggang mo pisyal ng nombor yan at gawan masakit yan datang. Lumning banwa ing sentro anwalan. Ala nang malating mos-mos dang lalawan. Kagalang galang no king pamisop-sopan. Oneng mo kalunos ing sabla lawan. Oras ng amano, oras na mong kwento. Alam disiplina, karakal yung tawong. Ken mong mamami, sus nung sa nayan yun. Ken atong galdalan, balang ka kulungan. Itiyan maragol balang sentro lokal. Apagka waroring deti manalakaran. Poningal lingali koleksyon dako puwanan. Yan ning gewak ko karelak ne pakit kong. Kabiyen at kabiye babiye ko ngayong plong. Kel kumig palimos maging den sakot ko.
me manyawan den lima ng sentro. Mengako'y aying Diyos Santiago ang ganang ating pagiligan ting gamit ng matuwan. Iti ating papo patutong nga gawa na at agawa ko iti kabang kako at yuyang sa naking balang me itong amayo parang ilangan yas dinanong kabiyayan imuklat ning pasbol itiyaing kailangan karakar ng biyasa bakit may pagkakanyan ikang gamit na ng Diyos emanang